Nes, bhil hin díomh tablaí a naí a ólam rih tablaí a hocht. Mar tá se bhaid níos éasca tablaí naí a ólam mar tá se núscail sí staide. Nes tá tú gail a breanú ar a bátrún seo fadas tá tú cleachta. Coine art a breanú ar a bátrún go dtí bhfuil sé rólasad. Ná bíocht sefrairt fágal an bhilegar leatíh. Bíoh se amach rút go dtí bhfuil sé rólas go maithad. Now, dúsad mis a goram ach ní bhór dá éitrim úsad le gur fillet na hifrachaí eiceil dá buí nó oris san rudice mar sin. Agus poundúí seachas craon úsáid. Tus muid a cleachta inis. Now, úsáid de bhéir agus lean an pátrún le de bhéir mar tuair sé sin cúna duit cuimrú ar a bátrún. 9 8 10 27 36 45 54 60 72 81 9 9 108. Tríle muid a ríiste? 9 8 10 27 36 45 54 60 72 81 9 9 108. Ríist? 9 8 10 27 36 45 54 60 72 81 9 9 108.